Ketiban suba. Suéca Ida Betara, tiap taun maan ngayah. Ci maténda cang sing. Ya, itu dah boleh. Jak 164 KK nyo ada hadir. Mula hébat ini. Pura sugih. Serba baru. Okomat ngelah, pom bensin ngelah. Sugih. Iya. Suksma, Pak Prabu, nggih, saking sanggar kéto anu kénten. Pokoknya gua bangga dengan gaya lu, keren. Kang sulingé jegég san, Bu. Ya, ini nekep song, ya. Ya, suksma niki akhirnya Buda Kliwon Pekat Wakan mangkin polih galah ngaturang ayah. Iki berkesan ya. Tahun lalu Calonarang. Mangkin Prémbon. Ajak 160 KK. Nyidang wangun yadnya, nyidang ngrastiti bakti adalah sebuah hal yang luar biasa sebenarnya. Lihat ibu. Nganggo bungut bawa ya. Kapiah. Tapi sekarang niki mangkin naler sebagai seniman titiang berduka juga karena insiden kemarin ada lift yang terputus. Nak jujur kadang-kadang sing kena ban dong. Suba pegat lifté mara ada ngerekam nih koné kayu berbahaya. Ngudiang sing konén pegat ngerekam. Tapi ini bagian hidup, nah hidup sing kena ban. Ada ajak ngorta semengan, sanja bisa mati. Ada semengan mati, maniné ngaben. Sing hidup, sing mungkin hidup, ya. Mau mati, ya. Tapi inilah Bali, tapi iraga dadi nak Bali, sing dadi pegat iraga melihatnya. Apapun yang terjadi, itu adalah sebuah proses. Atita, wartamana, anagata, ada né pidan, ada né jani, ada né kal teka. Dulu leluhur kita membangun kayangan dengan luar biasa. Sekarang kita harus bisa melestarikan dan melanjutkan warisan leluhur untuk anak cucu kita ke depan harus tetap eksis kembali. Oh, santai ngaba Pop Mie. Zaman Pop Mie ya. Lah, zaman kita nih. Apa sih? Tahu sih. Bayar lah, bayar lah. Masih benar kita bojong bayar. Berpikir beda pada bojong cuma kopi. Jangan, jangan. Ya, jangan. Oh, luar biasa generasi kita. Ini mana nak ajegang seni. Biar ya sambil ngajeg tapi krungu. Yén jumah jani sing. Ada prémbon, ada mabalih, paling pemangku serati prajuru. Biasa nak daerah, daerah mencerminkan sebuah wibawa. Yén ngomongang gumi Gianyar, da ba papas. Ada sesolahan sami nonton dan nontonnya memang betul-betul mabalih. Yén jumah tiangé, ampura niki nak ngomongang gumi seken, yén jumah tiangé di Tabanan, ada prémbon niki, ané mabalih dangin né, oyo. Apa delod né? Paling kok. Aja dong. Aja dong. Nih, si paling ben. Daja ngoyong. Ini juga, oh, lihat. Aduh. Nak kéto, yén jumah tiangé, ané biasa ramé nak mabalih jogét. Asal ku jogét, pakajak, kedet, tak, kedet. Baik, kayang cenik kelik, kayang né stroke, ibing. Karena wilayahnya berbeda-beda. Lebih dikit tuh, jale-jale tuh. Umur mondo jam. Dadi deh. Dan, adi sing, dan, bang ini nah, yang seduk, polos. Yén panak tiangé umur mondo, misaut sing bisa. Ini yang lah panak umur mondo, ada kelas-kelas dulu ya nih, Gus. Kelas 2 SD, SMP, terus mana hidupnya? Kelas 2 SD, dia masuk. Dia masuk. Dia masuk, kamu nanya. Sing serius, dia masuk. Nih, dia masuk. Sekolah dija, sekolah dija. Mariati. Oh, Bali Hati. Oh, Dok Mariati nih, kan? Oh, di sekolah Bali Hati. Oh, kelas 2. Panak tiang kelas 5. Ngomong sing bisa, mungkin apa nak sampi lo. Karena ugan lekad, méméné hepatitis, hati-hati mangkin ibu-ibu niki, terutama mangkin di program stunting niki sedang digalakkan di nasional. Proses pernikahan harus dibangun dengan semangat yang benar. Ki, generasi-generasi banjaré cerdas. Yang kedua, umur pernikahan harus disiapkan. Yang ketiga, ketika hamil, jaga gizi dengan baik. Makanya gizi kurenané. Karena kurenan tiangé pidan ugan beling tuh, jak makan apa aja kena amah aja amah. Makanya bo lantas bo gedé umur basangné, bo umur 8 bulan, bo kuning bo muané. Matané kuning, yén muan kurenané di nguning-nguningan, secetasak tepuk. Umur masuk 9 bulan ajak ke rumah sakit. "Kenapa istri saya nih kok kuning-kuning semua?" "Oh, ini istrinya hepatitis. Ayo lahirkan sekarang." Lahirkan, bo 9 bulan, bani melahirkan. Begitu melahirkan, mabesen dokternya, "Pak Sengap, karena ibunya hepatitis sakit kuning, ini hepatitis itu ada tiga, hepatitis A, B, dan C. Kalau A masih bisa sembuh, kalau B ini ke kumat cepat, kalau C ini ke sudah rusak ginjalnya." Ané, oh gitu nggih, ampunang banget panaké menyonyonin nggih. Anaknya jangan dikasih ASI. "Oh ya, Dok," kata dong, "kasih susu saja." Wih, ke supermarket kali susu saja sing ada. Ini susu Bendera, susu Tempo. "Nggak ada susu saja, Dok." "Nah, susu apa dadi, Bang?" "Susu sampi dadi." Dadi susu sampi beliang. Wah, mulai satu hari panaknya langsung ngangang bunguté kata dong. Blok. Sama susu sampi kanti umur 5 tahun, nah susu sampi jani be kelas 4 SD, kelas 5 SD, oh, jani terus sampi seken, yang ngomong kan sambil main HP, "Mau makan deh?" Itu asli panak sampi. Makanya itu bedanya generasi zaman dulu dengan generasi sekarang. Yén pidan, kenapa nak cenik-cenik itu ikut? Contoh, yén pidan iraga bang makan nasi mapakpak, pasti dah tua tuh. Pang kena pas. Yén pas tuh ngai boh tuh. Makanya jadi orang negak, negak, sing misi komentar ben. Coba jadi panaknya jadi negak, ujang negak. Apa negak? Duduk, ngapain duduk? Bang nasi kan. Amah, Pak. Gitu. Bukannya pas tuh ngai boh cicing masih gitu. Cicing tuh pidan. Ya nak Bali ngubuh cicing, cicingnya melebang. Nak Bali ngubuh cicing, cicingnya melebang. Makan apa aja makannya. Nah, apa bersih terakhir, ciplakan terakhir bang cicing. Amah ke cicing, cicingnya ngutut, ngujang mari nyak. Yang jani kan balik nak Bali. Cicingnya makerangkeng, ané ngelahang melumbar. Pasti ilang cicing mahal to. Cicingé ngamah ati ning ngelahang ngamah pindang. Gumantiangin lo dumai pada tongos adané. Wah, nguba cicing papat, ngelah kerangkeng gedé-gedé. Ya ngamah pindang terus. Cicingé bang pindang Pak Dé. Wah, as buluné bener Pak Dé lengar pindang ngamah kéto. Iya, as buluné to. Yén pidan to. Yén pidan cicingé to apa ja bangun? Bang seduri. Ayo, tegak, tegak, tegak. Tegak. Makanya cicing di Bali nika cicing hebat-hebat. Ané jani penyebab rabies nika adalah 10% anjing Bali. Ingetang. Dari mana sumber rabies itu? Adalah anjing-anjing ané joh impor. Cicing kacangan, jenis cicing, tapi kelak. Cicing sing pragat. Ngongkong sing karuan. Yang ponakané ngelah cicing itu makerangkeng, cenik saja, cara boneka. Asal kamu, Pak. Saling ngugut ngongkong apa maksud? Ya cicing Bali lah, cicing Bali. Wih. Cicing Bali, maka cicing Bali kan ngerti. Uling munyi kena ben nyén teka. Cicing Bali to. Yén cicing Bali ada nyamané teka, tamu teka, ngongkongné lén. Wih, wih, wih. Cicing to ada tamu teka. Yén bosné teka, ngongkong cepok. Wih. Yén ngongkong cepok langsung kaing-kaing. Jepit pintu to. Yén ada nak ngirim pepasangan cetik Desi bebai sandikala cicingé ngongkong misi krong-krong. Adi cetik kéto. Yén tengah peteng mulai jam 11 kanti jam 3 to nak muruk ngeliak to. Sing ngenah tapi cicingé nawang. Muruk ngeliak asal nak mati liwat, lén munyi cicingé. Ambulan, ambulan. Cicing. Makanya pasti pengaruh, makanya bapak-bapak niki, polisi-polisi titiang, aji-aji titiang niki, yén ibu-ibu nih galak, berarti kapah man pas. Sesep kapah-kapah. Yén sing nyidang nyesep di pas sirepé nika, pas mangrok kecuin. Semengan komplain, Bu. Apa yang ada satuan kangin kau ning ngelah nyama pang ada jam makengan di jalan kon tompel. Bel, ada, Bang. Seke, apa ya, sama? Perdana Gurmita. Perdana artinya perdana pertama, perdana pertama, perdana artinya luh. Luh artinya pertiwi, pertiwi artinya kehidupan. Gurmita artinya semenjak dari mangku gini. Ayo, ayo, kebatinan. Go! musuh kan. Apa sing, Ji? Bé, kodok bé, bagus juga ngigel bungut. Aduh, siap selem ngamané gabah. Yén tompél makenyem, bunguté banyak. Ula jujur, jadiné sekedar di belakang. Bé jujur bungut, Ji. Inget sing, inget yang di umah né tuni becetik kan. Nyén cetik, Ji? Né, sekegong, eh. Wah, kok biasa makan cetik né? Dijo dah banding makan, makan cetik. Cetik ayam, cetik sapi. Pasti tadi ya. Tapi luar biasa ini, yo. Ya luung, Ji, madéndo raga sih. Nah, gelem-geleman kanggoang. Hé, luung né gini, pada ada nih hebat generasi yang penuh dengan semangat untuk membangun daripada seni budaya Bali. Perdana Gurnita. Apa tadi? Sanggar Perdana Gurnita. Perdana Gurnita, perdana artinya pertama. Gurnita artinya gur, artinya gong. Apa gur? Gong. Gurnita Déwan Taksu Seni. Oh, kan ada gur. Gur, gong. Nit, nit, motor mundur gitu, Min. Gék né bocol, gék dua menggamel di muka, ngoyong gék sing ngidang makenyem. Metegar cuma sebelah gék makenyem, gék apa? Eh, toleh dia. Tak cium baru tahu. Mih, ibu-ibu ngapa Pop Mie sih? Kok ngomong cucun. Ini acara melaspas warung nih. Kunjungan Pop Mie tuh. Awak ci banji. Dok warung lén, madagang pang maan, mabalih pang maan. Ada és bo makelo ada, Pak. Tadi makelo? Benyem tuh. Enggak, Ci. És kebus, enggak, Ci. Aduh, és krim goreng. Ya, awak lagi ngomong di Ci. Di Tebongkang. Tebongkang, gumi Tebongkang, dah awak lagi tahun, satu tahun yang lalu ketika karya raga ngaturang ini luar biasa. Eh, Calonarang. Calonarang, coy. Ngundang liak sedunia. Iya, ngundang liak tuh macam-macam. Dia, dia ngundang liak, Ben. Tadi gitu? Supir yang ada cang stroke Calonarang. Iliong stroke ya, sudini. Makanya kita mengawang-awang, gumi dini aja bedik nih, kita ngaé pura gedé gini. Sing ané dini ngaé pura tukang, eh. Lu mau sing ngerti yang ngomong ya, sing ada dini, enggak sih orang Jemaya. Kan ini maya ada macam-macam di kéné luar biasa, nih sekegong. Wéh, pidan né ngamel bén di tudlot né. Wow. Ya, oh. Makelo. Tadi makelo sing ngigel di kalangan tajen tuh, Bén. Bener, Ji, nggih. Bén undang kamu yang undang pun. Ya gitu, apa, Jang, tapi harga ini, diri, Ji, ini tiap tahun ini, oh. No, musola, bén, jumah iya nak apa-apa. Apa ini maksudnya? Apa payuné lumayan batal. Luung jumahnya batal daripada jumah, Ji. Mula sing ngigel besik ada bayah, Ji, yo. Yen nak cang orin sing ngigel, cang sing ada orang bayah tuh. Ci teka nyak tuh. Ci teka orin, Ji, jang tuh. Oh, ini tinggal lagi, ini luas nih, tinggal, Ji. Bermain ada, belai-belai pang ada. Belai-belaian ada. Penonton puik tapi mundur. Sing dadi paham nih. Harus jejok dia. Baru cara gue cara di Tabanan balik, Ci. Yen jojo lingah, tongos lingah. Sebetulnya jak bedik. Si punya Jepun. Tebongkang paling liu jak 100 sekian, Bang, eh. 165. 165. Bayangkan 165 muni gedé nih. Pura WC sing ngelah. Wéh. Cang geganggangan dah kena jenik, Gus. Dijeng-jeng. Niki ban. Bén cang kamu kan ini galang nih, Gus. Nah, jawab. Masih mending ci jani ngencel di gang. Ingat. Coba pun Calonarang, mara kal buka liwat, ada nak mara kal buka liwat, terpaksa plastik ambil cang ngordo. Begitu, begitu, kan di rumah teko, apa tuh beli? Sajos. Maka, kayang nih, gila lagi, anu nih, tolong ulah, ulah, ulah WC. Tinggi pedalem juga kadang beragino, Pak. Ané pedalem dah sing beragino. Iya. Pemangku pedalem. Tadi gitu. Coba bayangkan di jeroan sedang ngantem. Wah, ayo, aduh, coba kita ngencah sesuatu. Ini mau keluar, mau keluar. Ih, Jumah cang dong mangku kéto. Iya. Kak Gejor adané. Iya. Tapi mangku jumah Kak Gejor tuh umur sekitar 85. 85. Macelana macawat sih nih. Oh, yang mulut tuh mangku pidan. Ah, dia orang mangku pidan kéto. Yén mangku mulut sebenarnya alih uli di ketatuan. Ingat. Mangku tuh sing nganggon celana dalem. Adi kéto nih. Iya, karena mangku tuh uli di betén dulang ekor nih kanti songjit itu. Songjit. Songjit ora songjit. Iya, perlu raga nyatuang sing hal yang jorok. Maksudnya kan? Uli di songjit ané madan. Apa songjit tuh? Keluung pertiwi tuh. Oh, tuh. Ini yang menyerap energi dari dalam tanah. Hah? Makanya mangku pidan magambahan. Oh, sing mabrongkos aja nih. Brongkos karena ini keluung geni nih. Oh, belum geni. Ini siwa duaranya harus membuka. Makanya ketika belum menjadi siwa sekala atau sulinggih, ini sing dadi medekep. Oh, sing dadi medekep. Makanya mangku pidan mablularan ini. Oh, ini keluung geni, ini keluung pertiwi. Pertiwi makanya negak betén. Oh, ya cuma sing masalah ya tuh mirip mencak. Yén jaman pidan sing nganggo celana dalem, mirip cang setuju, cang. Yén jaman jani masalahné di mangku cang jumah, tuh nang ngayab duur pelangkané. Nah, sing ya betén, ngayab duur pelangkan, galar gedé-gedé. Metikeh sing misi. Jani ragané sing macelana ngayab jani. Kerauhan. Apa kerauhan? Cang berpikir kanggo punapi nika. Siapa, siapa, Pel, siapa? Cuma aja siap. Niki siapa? Siap. Siapa, siapa gitu, cang. Bibit manca siap, niki siapa? Siap. Ternyata di betén pelangkan siap gitu. Tuh, tuh, ternyata blimbing kaangku nyoblos. Oh ya, malu. Saya membayangkan siap betén. Ci, blimbing. Ortan, cine nya blimbing mangku, ortan. Blimbing kaangku nyoblos. Galar gedé. Kadén apa ke siap? Tuh. Tuh, kéné mangku. Berarti budal mangku kéné margi. Besok leneng. Aduh. Bakal gitu. Tadi mangku profesional, nah. Profesional, kan? Intinya di mangku nak profesional. Maksud sih? Yén cang tergantung pengulumané, kuda penguluman sesaréné mau marah ya, Bang. Maksud sih, kan? Intinya di mangku nak memilih. Memilih apa? Sesari, aduh, cuma aja. Eh, belajar pada ilmu nah. Sang eko jadi tan benar, pada ngomong, pada sesari. Ya, aku sih ngomong sesari, ané ngulemin ngerti, nah. Iya, maksud sih, kan? Mun sesari, Bang, 10 tali gitu, aba ke dealer tuh beli motor, cukup beli Yamaha, DP kan jadi minimal 1,5. Sing kéto, nggak? Lenengnya apa kamu? Ayo, Wardi, asa Wardi. Penjara anjing ya? Yén cang dadi mangku, tolih masih malu. Tolih, kan? Udah sesari nih. Oh. Yén sesari ini paling cenik jumah ke panak liak. Panak liak apa? Ratna Mangali. Oh, di Mangali. Mangali asal mau Mangali, sarina mantrané cenah ngeliak. Engken. Apa tuh? Beli Mangali tuh. Mau banyak luung ini? Banyak luung, lebih gasir keleneng apa dan mantran mangkuné. Sesariné minimal ben roti. Ben roti apa? Selai. Oh, selai. Ya, selai, kan? Oh, nganggo dupa katih, nganggo bunga katih. Oh, sing nganggo bajra? Sing, man selai nganggon bajra, bajra 1 juta sih. Oh, nganggon bajra ke 975 norok tuh. Oh, nganggo dupa sih. Nganggo dupa katih, yén pang nyak keras munyin mantran mangkuné minimal getah nangka. Getah nangka apa? Oh, yang 50 ya, kan? Yang 50. Oh, bin kedat, bin ngidem. Tadi kedat ngidem? Hilang sekedané. Yén sesariné pang nyak nganggon nyidang nganggon klené, harus munyin barong. Munyin barong ya, kan? Tak, tak. Oh ya, satak ya, kan? Satak dupa telung pesel. Wih. Pesel dupa. Oh, ini gedé nih. Wah, dupa ané cenik-cenik naké. Oh. Telung pesel cek jam, sesariné kenyir satak. Oh. Kalau nganggo klené ngorang, oh, mungkin 5 menit. Enggak bener. Om. Wih. Itu kalau munyi gitu. Oke, kuatnya mesti gini. Kéné carané ngap? Kayang cing ayam itu ngapa bajra? Apa, apa? Keyboard apa? Out lah pulsa listriknya itu kayak keyboard bangke tuh. Om. Wayah sepuh mas. Tadi mesti ngayah, Bang, Bu. Ki sidang dupanya nama dupa sehari ini. Oh, ya suwun. Tadi aja ngayah, Bang. Oh, ini ki sidang dupanya kayaknya majujuk, nak ngesengin biasanya bebegi sidang. Oké. Ya suun ngayab ya madupa. Rugi jangan teman. Sing jeg kéto artiné mangku sing dadi nang itung nang Medan Sesari. Mangku sing mula sing dadi. Pemeda ané harus ngerti kadang ragala engkén apa mangku to lamat bentik dengki to. Ada pejabat 16 Pak Bleganjur. Negara mangku lamat dengku. Kenal ku. Meklo aja teko ké. Kuah mangku padahal to pemuput. Ané paling lucu jani di gumi jani nah. Engkén. Pejabat teka misi yél-yél betarané warga sari sing. Betara liwat, betara, betara, ajak liwat aja. Ngadé, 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 ya pejabat teka. Wah, salam, salam. Ané ngemang tirta nyén. Ané micang slamet nyén. Makanya gancang ngusaba kan, ngusaba pura désa. Hah? Ngene ngusaba di pura désa, ngusaba désa, mapahayu nini, Hah? Mapadudusan alit. Mana gitu? Catur rebah gitu. Undang gubernur, undang, suud karya undang. Tadi gitu? Nu, di suud karya undang, kita nama karya urusan jak Betara, gubernur kena teka, kena sih, sing engken. Makanya gitu penting. Bupati undang sing teka masih, gubernur sing teka gitu, pekasih teka, yang penting kan pekasih. Kok sing teka ulian-ulian undang, Ji? Sing, nah iya lah cari gitu. Makanya itu belajar baca di lemo, iraga tuh kengken, iraga tuh jadi menghormati. Ada né madan sang eka jati, iraga sebagai masyarakat harus menghargai. Menghargai. Pang sing adi dekil pakaian anaké. Iraga tuh kadang gitu, wong mesari jani don nyak nih ibu-ibu niki tiang nunas. Bong ngejit 50 bisa tarik pe 50. Aduh, liu aja, aja sari. Kamu mau nih, kamu. Liu aja, aja sari. Sing nawang béa puitenané gedé sajan. Udang mangkuné cuma uli udang putih misi motif selem-selem ya. Jadi bisa gitu? Kalau nget. Dan tambah dan. Ya kayak cuma cangé PKK cang beli seragam, beli seragam bareh. Dah, dah, dah. Mangku beli yang seragam apa gitu? Oh? Mangku beli yang seragam, iraga PKK dek itu, dia sangat beli seragam, apa yang kengken, yang penting mangku terjamin, ané penting apa? Engken. Mangku tugasnya berat. Apa dong? Rauh paling simalu, budal paling seduri, dan sing dadi ngalahin kulo. Ini yang harus paham. Ané mau pasti makemit jero mangku. Mangku cuma cara bergaji ke dulu. Masa? Mau nak pegawai negeri dong. Mesti si bungut si ngempel ngomong. Oh, salingan ngaji mangku, melaspas yang hidang kerjaan ini. Makanya kita penting raga tuh sadar. Cara jani, bo cara ibu-ibu, dini nah biar orang ji ibu-ibu sing mau kostum, di naik. Iya, daerah Tebongkang ini dari ke liu, coy. Ada tuh dari Tebongkang. Lemo apa dan gumi Tebongkang, ada tuh bocil lek, oh, nih, pun di sakon dia. Yang mecel ape nih? Rengwa sing ji, yo. Oh, ji. Panaknya lebang tuh. Mana kita zaman jadi nak HP settingan. Lu jadi jegek-jegek. Karena kenapa nanti ini jegek? Karena rabi ini, ini renguang-renguang, oh. Icéné jina mau payas, mau belinya dorian, yang penting bu jegek, bapak demen, bonak itu, nah ini saya jadi ci, nganten di petuna ke gini, "Sayang, kamu jam berapa pulang? Aku tungguin ya." "Ih, aku lagi 3 jam loh." "Nggak apa-apa, aku sayang kamu." Jadi petajung bedik, udah ci, makan ye. Ijo letak sayang, ci, dari nak Bukan sih sayang. Engken. Kurang cang bas cerewet, ci. Cerewet engken. Ajak ke peken Tawan Bangke. Tawan engken. Beli canang di dasa, dah bayar ji 5 kali, coba. Eh, belajar pada di Dangwani, ya, nak lo tuh sing man Tawan bisa mencret 3 hari. Sing masalah tuh, Tawan tadi, tapi logika, nah. Logika engken. Canang di dasa, ke peken ya nih, bikin purnama gitu, hah? Bibi bikin purnama. Malu, munyin tadi len, ci, cok. Tadi len. Len munyi. Beli monitor. Nih, baru, oh, nih, baru. Nih, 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 oh, luang, men. Sing, luang, nih, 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 nih. Oh, bo. Bo, nih. Bo. Oh, bo, benih, nah. Sing. Oh, nah. Bungut nih, soleh. Bo, deh, deh, ingat. Begitu ajak ke peken gitu, ibi kan jadi budak kelion. Oh. Ini kan nak muka penjor di suang-suang, apa, ada pemesuan. Oh. Jadi budak kelion. Benar, budak kelion, budak banget menyambut penjor, jadi. Menyambut penjor, jadi gitu. Eh, Mbok, ji kuda canang ini. Eh, canang ini jadi kene ji kuda, Mbok, di dasa, Mbok, tuh. Eh, canang kene ji 5 tali kan, Bang, nah. Nih, ke Bang Rapi ini bedik, begisi canang nake ben tawah ini. Hah? Bener nih, mau belanja deh, takonang, beli ji kuda canangnya, Mbok, mari jemak nih, jemak tawah ini langsung. Sore nih kurang ji, eh. Ya, gue paling gedang aja kata, eh, Nyai, lek ati kunan sengap, tawah gak ketemu. Ah, ini maro cang demen nih. Kadang-kadang sing cocok. Demen, yang ini maro cocok. Nyai berpikir dagang canangé ji 10 tali tuh, kondén nués, kondén apa nuas, apa adané kondén nyangin canang, kengin bunga, kondén ya apa nanding magenep, kondén mungkus. Tuh jani ji 10 tali madagang tawé ji 5 tali. Kuda sana ke mana? Né mara cang demen, né beneh janji. Sing nolih kurenan ya. Ah, kurenan wah sengap né, cenawang pragina sengap di Bali. Beneh né. Ya, salut, cang salut. Beli canang ji 10 ya. Kalau mau belanja apa sih? Kalau mau nyanyi apa sih? Yang mau nyanyi tuh mau tak pelacur. Né mara. Yang mula ngelah tuh mau tak pelacur, yang mula lacur tuh mau tak sugih. Né mara cang demen ya. Yang beli apa sih? Jemak kok. Beli, Pak. Bayar apa tuh? Bayar 10. 10 bayarnya sontok di sini. Mungkin dong. Bayar 15 apa tuh? Kudu bayar sih. 15. Sana aja kudu. 10. Tepuk tangan, Bu. Né, yang nani yang ngalih kurenan né kéné alih. Né mara dermawan. Kita meluk cang, Bu. Bangga cang, tumben cang bangga ya, Ci, serius deh. Ci sing nawang cang, Ci. Canang ji 10 bayar 15 sih. Bayar 15 gitu. Wah. Isi besik gitu, jemak langsung ini di mana isi canang. Bayar 15. Bayar 15. Ini, Bu, gitu. Jemak besik. Oke, itu. Mesepuk bungut. Amu, hu, hu aja. Mesepuk bungut cang promosi, péh né dermawan. Canang ji 10 bayar 15, jemak bin besik. Hé, pitu tengah adané, Yan. Daripada 5 kali dong kan maksudnya. Ci sera bangang sera tunu jaguran ye. Sing beli sera beli canang. Coba ci sera bangang sera tunu, patuh maksudné. Anggal lebih yang nunas ké ibu-ibu riki. Sira ja ning canang bénjang-bénjang ampun nganggé kembang rampé né mesumba. Kadang-kadang kembang rampé mesumba dija kadén nyumba sing tawang. Hau mani mandi mesin cuci di sana sumba. Eh, mesin cuci mangga. Nah? Mula mesin cuci mangga, mesin cuci ini bekas, beli aja pedagang, cang gua menemukan, yang menemukan kemarin, akhirnya di medsos kita cari salah satu di daerah tengah, Pura niki, niki mesin cuci ané bekas, tumbas, bukan orang Bali, itu masalahnya. Jadi ini mesumba, masalahnya sing ditu, gén. Mani sing jero mangku dan nunas nganu tirta, nah kadang nah dika ambil, Bu. Genah nge di tirta, gadang tirta. Tuh tunas jauh nyang sakit basang, orang mangku bisa ngeliak ke sana. Bukannya ada mangku ngutah di mana? Ada bisa kedua nih. Ada kak mangku, kak mangku kéné, kak mangku teken. Hah? Kan bu 89 umurnya. Bu tua tuh. Giginya kan palsu nih. Hah, Bang, ya? Palsu gigi dibuka nih palsu gitu, jadi mesti nginang. Eh, barang. Barang sedang ngeneng tirta, bu jemak tirta, jemak tirta, ya, jemak tirta. Kan bunyi bunyi. Blok ulung giginya. Itu ulung. Di sangkuné. Oke, dia. Barak tirtané. Ini mangku ngap. Mai malu, mai. Ini kak. Roh hidup Betara mapitu mirah delima. Ada kau nyuruh nasi itu, nasi itu. Ah. Ada kau gros, gros. Ada ngaba plastik, ada ngaba sangku, jené. Injaknya begitu, ling, ling yang, ling yang, sangku, ling yang, ling yang, begitu mangku. Ngiring muspa puyung balik pisan. Hah? Wah, wah. Nggih, no? Nggih, Kak. Gigin tajau. Paling kali gigin ternyata di sangku ini. Oke, nggih, leres. Langsung ya, Mak, mé benawa krama désa sareng sami ané wau tadi beda lima. Gigin mangkuné udah. Kosong, kan. Makanya gitu. Niki tiang orang, kenapa tiang orang kembang rampé mesumba niki? Bahaya, toh. Iraga sing yang orang bahaya nih. Kadang raga tuh menipu dadiné. Ngalih jegég, jegég yang ulung-ulung, ngadéng kembang rampé. Riastu nya kembang rampé agak endo, ah. Kéwala yang betulus ngatur nika né utama. Engkén. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata kinaran kuéh rimbit tan tinolih. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang yadnya kuéh rimbit apa artinya? Bungut cicik becek. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata kinaran kuéh rimbit tan tinolih. Gedé ji yadnya yan sing tulus sasana sing ada gunan yadnya. Patuh saro ané madan banter yang dipompat ni kan orang pikenohné ada. Sing ada nang remuan, sing ada. Makanya raga yadnya dé jani empuh nang ulung-ulung. Kadang jani ngai penek-penek katos. Ngai sareng-sareng katos, ngai segehan-segehan bahas anggo. Nah, sing dadi to. Padahal adané sego. Sego. Nasi. Sego tadi nasi. Harus nasi. Makanya ada segan kepel, nasi makepel, ada segan cacar, nasi macacar. Jadi nak bisa bahas anggo bang tadi awen bang sing hai kone bin. Makanya butuh kalau sakit-sakit gigi nang sama sekarang. Oh. Makanya gitu. Niki bekejan. Kéné-kéné bungut buta kala kana ngamah segana né apa-apa. Eh, dia siapa? Ih, sopir dibangun yuk. Dir. Tadi molah-molah kedua, nah. Makanya gitu, niki kejadian, Bu. Dia nak ngorang jelék nalé, nak ngorang jelék yang pedidi. Kurenan dia bu maan tugas di banjar, orang ngaé canang 400. Jani abo, jani ke banjar, ia dot majalan ke banjar, adina keranjang jani canang né, suun no, ujan bo bales. Pajang orang. Pajang sing abo, mantel sing abo, paksa ngabo ke banjar, oh. Neked di banjar, melaib krama banjar, eh. Oh, di seket. Melé, kan orang melé, monitor sing jelek. Di monitor nih. Ini sisi suara di monitor sing jelek. Ah, monitor sing jelek dong. Nih, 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 nih. Mik empat. Nih, nih, nih. Bing ngerasang, Bing. Di sisi ngerasang di monitor sing. Nah, nah, Bambang. Begitu, abo ke banjar. Abo ke banjar, krama banjar melaib, wongnya. Kurenan cangé kukut jenengné gadang. Cara kolor ijo jenengné. Ngamin mai canang kalau orang yang naik rago tuh kéngkén. Sing jenémang ke ngangé ngaé jegég. Sing jenémang ngaé pangawét, pangaluh, tapi aluhné cén. Pang dasaré pang sing cara nguluk-nguluk. Cara kurenan cang. Kéngkén. Kurenan cang kulitnya kan agak kelau. Oh, kan agak. Jadi ini jenis ini. Ini mana gedé ini? Oh, ini gedé, gedé. Gedé ini nih, mik sengap, eh. Sing gedé munyi ini, gedé mik campur mulu moné dong. Ini gedé juga ini tadi. Ya, gauk coba bunyi cing. Mah gedé mik cang orang gedé ini. Bawa, bawa, bawa. Hah. Makanya kurenan cang kan agak selem kulitnya. Hah? Ini biasanya bu sengken selem bu. Wes selem orang yang suntik vitamin C. Bu suntik pang 11, 11. Bu suntik pang 11. Hah? Terus 11 putih nih. Jadi maksudnya itu ke putih celuk bulenan sih. Maka cida nak getuan aluh dah nak tuyuh ngap. Lajeng lagu nyayan aluh, kenapa aluh dah tuyuh? Ngelekatan ci jani melé, melé panak 9 bulan yo. Lekat panak ci bé ngrenguang panak ci, bé ngrenguang reraman ci, bé ngrenguang pakaian ci, bé ngrenguang umah ci. Angkal jani mémé jak kurenan jak uyun jak. Ampura niki Bu nggih, kurenan jak mémé jak pragat meyang Bu. Gara-gara naning canang. Masalahnya iki. Yén pidan ngatur canang kan di rain-rain nih. Oh, yén jumah ci ngatur canang di rain nih. Ah, oh. Yén jumah cang di pelinggih. Rerainang. Oh. Di rerain nih ngatur canang, yén zaman pidan rain nih ngatur canang tuh ada nih. Apa ada nih? Nitya karma puja. Ngatur canang. Ini apa nih? Naimittika karma puja. Hari-hari tertentu. Hari-hari tertentu ké ngatur, ya tiap hari ngatur canang, tuh ada nih nitya karma puja dadi. Aduh, sing melih nih, tapi dasarnya pang sing ulian mauyudan. Nang pidan zaman Covid kurenan cang sing lagaé, nyoh artinya ngatur canang tiap hari. Tuh, taruh pangénggal tiap man gaé, tiap hari ngatur canang. Bener iya ngatur canang tuh. Tapi suud ya Covid, magaé dia sibuk jani. Sibuk naning canang, sing idang atur, sing idang mémén, saboren no, mémén canang asam urat. Oh, salam surat mémén cang. Asam urat. Mémén cang, mé, mé atur canang, mé cang magaé, mé. Nah, kata mémén cang, nah kalau pedih pasang nih. Jadi mémén cang atur canang jadi ke sanggah kéné batis asam urat. Wah. Ini kok majalan? Ané majalan tuh mémén sih tuh. Ini gedé sih. Ada kacamata gedé sih. Ini mau cicing mana wow. Nah, ini ngatur ngayam gitu di pelinggih lén kok. Iya, pidan sing ada nganggo mantra saong ah. Yén mantra kan lén om tamulah pang pegara guru paduka yén nama saong tuh mantra. Yén pidan nama saong. Tuh. Paduka Betara titiang ngatur canang sané ngrinjing Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Nah, nah, cang, cang Betaran, Ci. Mana ini? Tuh, Paduka Betara titiang ngatur canang sané ngrinjing Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka. Izin loh. Ada minggu kan mémén ci mabanten stroke Betaran, Ci. Nah, nah, saong, nah, nah, mémé, mémé, nah, nah, tuh, di tuh, ke keras. Tuh, Paduka Betara titiang ngatur canang sané ngrinjing Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Dia pas nu ngayah apa? Kurenan cang pesu ling kamar. Anggap cang kurenan cina. Mimih. Lah anggap nih. Umah cina di dua nih. Ah. Tuh, Paduka Betara ledang. Pakulun Paduka Betara di Serayu. Tuh, Paduka Betara. Icén karahayuan titiang sareng keluarga makasami. Tuh, Paduka Betara ya pas liwat kurenan cang samping mémé cang. Mekipong bong mémé cang. Limané nu ngayap mantrané. Tuh, Betara. Sing kéto melih anu mantra. Bolon, boy. Sambil ngayap. Nu main limané kéné kalau mantrané melih. Bolon, boy. Cang tua-tua kén wangi. Aluh ti hidup ini. Kuring ni alis iban pensil. Debol ni bungut iban lipstik. Cang tua-tua kén wangi. Ngajak bangkau. Tuh langsung medal hidup taruh. Mau bawas hidup. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Bes pongah. Bes juari. Makanya ini penting raga nawang pada niatnya, makanya orang korban suci tulus ikhlas. Semongkén yang ngidang monto aturan. Om patrem puspem palem toyem yowe bakti parayas cak. Apa tuh? Apa terus, Pak? Sekeneng bodoh dia mau. Apa tuh? Hari ini apapun yang kau persembahkan, setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, dan setetes air, persembahkan dengan tulus, itulah sebagai yadnya yang paling utama dalam kehidupan. Ah, makanya gitu. Bebunga gé ngelah bunga aturan. Dupa gé ngelah api gé ngelah api dupa angon. Tapi dia ngangon keneh ya. Oh, sing dadi keneh kan. Mau kejang mau ngidih ke pura ngaba dong tas mulai gedén ke di pura. Kok sih? Kok ngidih? Hah? Karo mau, apa, bakti ya, udah, yuk, bakti, udah. Oh, upok ati. Jangan, ngosik. Wangen sih, kayak gitu ngidih. Cek oren hidup cek sawet dong ke pura. Makanya kita penting raga satu cara jani raga. Ada raga dini di jagat Wira Kusuma Atmaja. Ada di bumi nih. Wira Kusuma Atmaja ngiring minakadi sapamargan dané Gusti Patih Lengang Werbawa. Ya. Lengang Werbawa. Bel. Pak yang papen gaul cek penguji ya. Kenapa si mangku nih? Jelema kadung tuman kadung cikangin kauh di bencingah. Makelo gelangan tiang dini di puri. Bé makelo ci basuh topeng dong dini makelo lagi. Eh, sakit. Topeng ci man ngigel ci man liu ci man sesari. Adi mah cai-cai ci lah. Ye cai nyén. Ye, cai ngujang mah cai-cai masih cai. Adi cai mah cai-cai cai. Cai sing nawang cai jang dua mangku nih. Eh, panak liak ci. Eh, sang adé ci. Iya, iya, apa? Sang adé nyén. Jelema nyajang-nyajang, nember wibawan gelah dini di puri. Puri apa? Wirarja. Eh, dah awal ngomong nyén sini. Anu nih, gelah. Nyén. Gelah siapa gelah cang? Raja diraja. Eh, raja diraja cara ngiring patih ini, maro raja dan patih nyén dan patih. Oh, nyén agan maro tuh. Nah. Nggih. Ni mesti ningeh satwa. Jaga apa dane? Nyén apa teh? Cangsa. Bes lantang ci ai satwa. Kena cikel meken gelah dini di. Dini. Padahal tuh ni nopeng nih seorang. Cara ngerepet bungut nih cara knalpot racing. Orang ganti knalpot, knalpot Yamaha. Hei, sengap. Engké, Ru. Melajah cai matur pangalus tekén linggih gelah dini. Wah, inggih mamitang lugra tiang ring gelah, sira gelah sudah niki. Nyén ada raja sebenarné né. Yé. Gusti Patih. Sing nyak sahalus mesin Pasio bungut. Pasio, coy. Coba beli. Gua beli mari enam gua ambil dulu. Ada yang semua? Pasio tuh. Pasio, sing Pasio. Oh, motor cang ni pindah kal tunjal cang. Tadi tunjal? Wah, ngadat mila-mila. Maksudnya kayak ada rangka bodi ni long gitu. Ih, di jong motor cing. Mana cing ada motor mai? Nandan cang mai malu ini pecalangi pun api pas ngap. Wah, sing Pasio cing dekat anjing. Mara meli. Mau gitu, iki pas ngap ada motor cang telah lengis nih, Pak. Di jong telah lengis. Di tangki ya. Si, maksudnya motor ci lengis telah buat awak aja di tangki. Dijau mati nih dijau. Di tongos lengis telah tuh. Nah, ini motor. Nah. Bener lingjan nah. Di samping. Nah, udah nana di belakang nyogok ada nih menengah. Tuh tak. Motor ci kan mati, dijau mati nih dijau. Itu di tongos lengis telah di samping. Tuh, lengis telah tuh dijau. Di tangki ya. Ci kan nanan. Nah. Bener, beling-beling dijau ci nanan. Di samping nanan ini. Eh, jet aman. Di sisi jet motornya. Eh, do. Ngir gini. Tuman, tuman, kadong tuman ci aja dua. Eh, cicing sing ngaji. Ih, hah? Ci kulo, sinyal. Besuut ci mekerah. Jani gelah beno ke medal. Gelah beno, cing beno. Ini patih apa raja pas yang ci sekan-sekan nang satu. Nah, kene satu. Di jagat Wira Kusuma Jati. Eh, Wira Kusuma Atmaja mara. Jagat Wira Kusuma Atmaja. Ngiring tak kene. Ngiring lah kéné-kéné to serius. Cai ké sing bener ati mabet, mabet. Ini Raden Patih orang dia. Raden Semar Wijaya. Awak kok. Yé, kentang goréng ada, Pop Ice ngaba, kan gelek-gelek ngebayang ngedum Pop Ice gitu. Pop Ice itu. Kentang goréng, bisa kentang ya? Aku minta kentangmu ya? Boleh nggak aku minta kentangmu? Kalau nggak, bayar nomor WA-mu aja ya. Kawanan cenik ini. Cenik, cenik. Cenik, buku mana gedé, ngal? Engkau, yo, gedé, ci, dua, ci, bangkau. Oh, langsung, langsung aku. Yang modé gedé sana mungkin. Kini Betara tepen. Eh, sengap, raga aku malu. Bendan gelah medal nih. Iya, kena ci musuh-musuh nih, Bang. Aduh. Iya. Tumben gelah dadi raja dini di Jangan. Di, itu ada di Tebongkang. Berarti Tebongkang. Wira Kusuma Atmaja, jagat Wira Kusuma. Atmaja ngiring minakadi Rakrano Patih. Ih, pas luwet kencing adan gitu. Coba kayak adannya aluh. Apa orang tuh? Hah? Eh, luung jadan nu patih mah. Eh, cang sat bisa lakukan. Cing adan duet-duet, bungut mau pelilit ya kan adan. Ini bener-bener, ini bener-bener. Nah, nyén, nyén patih. Ring panegara jagat Jongkrak Dobel, ngiring dané Gusti Patih knalpot bocor. Aduh, panak liak ci bendan cang pesu. Itu pesuang bagi. Adan gumi pang beneh, pang sing lek ati kén panyak gelah dini, gelah anak sayang dini. Embe jelas saya no pengci, ngigal prémon ci. Teman nggih tinggi. Men ini iki ya kanggo to ngerti sing kanggo to. Paling ngajak karaoke di bengkol. Hei, nemer-nemer, nah jani gelah ka medal. Hah? Iya, iya ada patih. Patih. Kusuma Jati. Kusuma Jati. Apa lu? Ngoyong di Dharma Jati. Adi asuh. Wis sekan-sekan ya, adi sekan-sekan nih. Patih Kusuma Jati dini di Tegal Jati. Apa Tegal Jati di jagat Tegal Kusuma Atmaja. Jagat Kusuma Atmaja. Tuh nyén adan patih. Sing ingat dipikir. Aduh. Yén happy manpis, wengi manpis, jadi manpis. Yo hitung. Oh, iya napa ini? Yo. Ada lagi sing ngajak. Oh iya, raga ingal iya baru saja, iya ingal desa kok acau. Yo ramah, oh, nyanyi sing ada. Sing ci, jani gelah ka medal, lan jani mau happy-happy. Mau happy-happy, orin yo bang ya lagi gaé. Bang lagi gaé, tanggal panak, panakné ka nganten. Tanggal 11. Wéh. Eh. Eh, panakné ka nganten, nak orang nyilih sound. Makanya nyak. Eh, kayangné tuh bongkar nih, ini nih, bang, ini ya pedalem nih. Yang saja-saja, Ci, nember linggih. Bener nih dini di jagat Jongrang Wesi. Beuh, Jongrang Wesi. Dari Wira Kusuma. Wira Kusuma Jati. Nah, jani gelah medal. Hah? Medal, eh? Megamel malu. Hah? Ada nong.